for God. There can be nothing that is hard for God. Come on, say. Nothing is hard for God. There can be nothing that is hard for God. Come on, say. Nothing is hard for God. There can be nothing that is hard for God. When Prophetess Nuxɔasi Stella Ganyo ehã le gbɔnye fia nye former vice chairperson of Musician Union of Ghana, Volta Region. Prophetess hã ele akpoli me kpakple fifi la. Prophetess wo zɔ miaƒe ewe ta madze gɔme wo be ladies first ta ɖe madze ŋue tso dzio. Ebe Gospel Talent Show 2024 enye wɔna ɖe yi ke mi kɔ de to ƒo na mi kpuie ko ŋke wɔnea nye. Ok, wɔna ya mi va do dzesi be nenye be mi ge ɖe churches woa alo Mawu ƒe subɔsubɔƒewoa, eva dze abe míaƒe ha ʋehawo katã va le bubum. Yevugbe kple blugbe ayeyiwu senuawo fama no eya ko enya ha yi woava nɔ dzidzi le subɔsubɔƒe vɔ mama ɖe va la mese egbe ma me o keke ade dziƒo nɛ o ta enu ma va le bubu le amugãnutome ƒe subɔsubɔ teƒewo eye ɖeviwo katã la wova dutu ɖo na xixeme ha ebiwo hã ebiwo hã wo ke ɖevi tukui aɖeke mate ŋu atsɔ mic adzi ha eve hadzidzi adodo ɖe keke wòaʋuʋu ame o ta enu ma va ta nye me elabena yi ke menye hakpala ta meɖi tsa dena churches geɖewo nenye be wokpem la ame aɖeke mava worship wɔaƒe alo praise wɔaƒe ko akpɔ be edzi ʋe ha o ta enu ya va ge ɖe nye ƒe dzime ko memia asi nye ƒe osɔfo gã Prophet Praise Dikro alo Gasco be nɔvinye ŋutsu abe ale yi ke Mawu nam nunya metɔ ŋkpana ha dzina ha eva dze abe míaƒe ʋehawo le bubu le amugãnutome ta na nyoa ne do alɔm ne kpe ɖe ŋunye be míadze agbagba akɔ eʋeha dzidzi akɔ ƒa ɖe ɖevi yiwo nye upcoming alo ɖevi yiwo ke gbɔna gbɔna tsitsi be wonye hadzila akuakuawoa ne mi nu ya wɔe be míkɔ míaƒe ɖoɖo ya katã kɔ de tome. Yo, akpe Prophetess Nuxɔasi Stella Stella. Ganyo ye ƒe gbemame se. Ke míatrɔ ɖe Prophet Prince Dikro gbɔ. Prophet, ewoe nye CEO alo dɔwɔƒe ƒe nunɔla alo dɔtatɔ ne Eve Gospel Talent Show ya. Meɖe kuku na míanya nuka tututu eye mihiã ne am, be ame nakɔ ɖe asi alo ne ame aɖe be yeage ɖe wɔna ya me ɖe, nuka kple nukawo wòdze be wòakɔ criteria kawoe li amea na amit? Akpe. Makɔ mɔ kpɔ ma da akpe ne Mawu gã abe le ko na mi ga le eƒea hã tɔ wa ge le mɔvɔvɔ me. Eteƒe mi gblɔna be mi le eƒe tso eƒe 40 va se ƒe 80 ya ko dzi mi le be míakpɔ le wɔna ya me because yɔwoe mi target le ƒe ya me be mía ate ɖe nuwɔe woazu ŋdɔwɔnu. Evelia tse ya ne ɖeke mele la gakɔ be ne be ƒle form ya ko dzesi degbã be yi ge ɖe mea ya ko nye 50 cedis ne ta ƒle form a ke mi ekpɔ mɔnukpɔkpɔ age ɖe audition me. Ne ge ɖe audition me ƒe mi kpɔ be eɖu tu na eha dzidzia ekema míana wɔ age ɖe program dɔ nuwɔwɔ me sɔ la be míazɔ mɔ le leti 3 ƒe mɔzɔ nyo gbɔ gbɔ ta míakplɔ to leti 3 ƒe mɔzɔ ma me kɔsɛ sia kɔsiɖagbe etrɔ me ku ya program le dzi nɔ ge ta míakplɔ to me bena ɖu tu na emɔ eha dzidzi elabe nu geɖewo le ŋu ne mi le asem ka míanɔ gblɔ kpe ɖe nu geɖewo le ŋu ke ƒe mi gbɔ wòagbe ta mi dzi ɖeviwo tso ƒe 40 va se ƒe 80 be míakɔ ge ɖe wɔna me eye mi dzi ame tso region akpa sia akpa ne ate ŋu adzi ʋe ƒe mawunya ha ko la woe zɔ ame dzila le babia se be ɖe ke mi ɖeviawo ne ebe wonya ha dzidzi vɔ ame ɖeke meli ado alɔ wo ɖe. When I was down, you came for me.